Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Aminarto, alamat Bangun Sari, Bangun Kerto, Duri, Sleman. Dengan asap cair saya sakit gigi, sudah lama pakai obat apa nggak sembuh. Ternyata pakai asap cair sembuh, sampai sekarang nggak kambuh lagi. Caranya teteskan pada kapuk kapas, lalu seselkan pada gigi yang berlubang. Alhamdulillah sampai sekarang tidak kambuh lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Edi Trimawan, alamat Kurangan, Triajo, Sleman. Saya beberapa waktu lalu menderita sakit batuk-batuk, gejala batuk-batuk. Nah, langsung ada teman saya yang membuat asap cair. Saya minum 2 teguk, 3 teguk setiap hari, atau hari itu 3 kali. Tidak sampai 3 hari batuk saya sembuh.